pandang Aceh jinoe nyang hak, nyang harôh tapiléh atau nyang pantah tapiléh. Meunyoe meunurot bak lôn, di Aceh hanyalah Mualem meunyoe jinoe deuh meunyoe bak lôn. Nyan meunyoe bak lôn pribadi, teuseurah enteuk bak ureuëng droe na, hana bleum cit bak lôn. Lôn kon fanatik, masyarakat biasa. Karena dari sudut pandang lôn punya alasan cit, karena Mualem nyang pertama ilée sidroe ureuëng nyang punya hubungan dengan penguasa yang terpilih. Yang pertama. Yang kedua, sidroe ureuëng mantan dari pejuang. Nyoe. Nyang harôh tapiléh atau nyang pantah tapiléh. Meunyoe meunurot bak lôn, di Aceh hanyalah Mualem meunyoe jinoe deuh meunyoe bak lôn. Nyan meunyoe bak lôn pribadi, teuseurah enteuk bak ureuëng droe na, hana bleum cit bak lôn. Lôn kon fanatik dan kon ureuëng PA, masyarakat biasa. Karena dari sudut pandang lôn punya alasan cit, karena Mualem nyang pertama ilée sidroe ureuëng nyang punya hubungan dengan penguasa yang terpilih. Yang pertama. Yang kedua, sidroe ureuëng mantan dari pejuang. Nyoe hana berbicara intelek, karena meunyoe intelek, leubeh na ureuëng laén nyang leubeh intelek. Nyoe lôn berbicara dari sudut pandang nyan. Karena Aceh nyoe tanyoe kan jinoe nyoe ka fase keu padum goe pemilu, ka peuet goe nyang ka lheueh. Tapi gagal sabe. Dalam hal MoU nyoe le gagal sabe. Dari phon Irwandi, ya kan? Óh lheueh nyan, Zaini na roh Muzakir silom inan, ya kan? Óh lheueh nyan, lom Irwandi ka ikuasai lé Nova. Sehingga meusidroe ureuëng inoe di Aceh hanjeuet peugah sapeue. Watée dimat lé Nova, lagée galak-galak jih ju Aceh nyoe. Berarti meunyoe geutanyoe hana taduek di sinan, berarti hanjeuet tapeugah sapeue. Berarti meunyoe meunurot bak lôn, bocok empat Mualem taneuk kalon, peue nyang jeuet neupeulaku singoh. Meunyoe hanjeuet neupeulaku, peue ngon ék darhom watée nyang meunan laju. Ka sah-sah laju. Jadi meunyoe tacaci maki, ka sah tacaci maki. Meunyoe jinoe gohlom sah meunurot bak lôn. Meunan. Meunan, nan pribadi tulak gantoe lé. Ya, tatangkap poin dari Preman, berarti inti jih tajok keuseumpatan ilée keu Mualem. Nyan inti jih dari Teungku Preman. Silakan dari Teungku-teungku soe nyang tem tanggapi pernyataan Teungku Preman nyoe, silakan neubuka mic itu langsung sebelum tajok mic keu ureuëng nyang Gét. Gét, gét, bak lôn tanggapi nyan. Bah Teungku Preman peugah nyan beutôi 70 persen. Tapi meunyoe talon teuk dalam pemilu nyan, talon misalnya, nyan leubeh parah lom. Pakon suara nyoe dimiyueb peucah hai. Sedangkan dalam partai PA sendiri, nyoe lôn hitong-hitong, hitong-hitong lôn lah. Hana leubeh daripada kegiatan lagi zaman mati masa Usman Hamid. Usman Hamid ketika dimunculkan mati nyan H2O, tiba-tiba muncul Irwandi yang didukung oleh Jakarta. Arti jih, nyang keu meunan-meunan keu dalam pemilu tu. Nyang tangieng tu ke depan nyoe yang muncul adalah Pak Bus, Bustami. Karena didukung oleh Gerindra cit. Tapi nyan kan permainan politik yang untung-untung jih meunyoe menurut lôn. Ujung-ujung jih hana untung cit keu Aceh. Pakon? Karena tugas pemerintah ke depan nyan hanya dua gobnyan. Yang phon balas jasa keu ngon-ngon ngon tim ses. Yang kedua balas dendam ju poh ju yang lain-lain. Ya, meunan-meunan model-model meunan saban lagi, lagi Nova saban jih nyan jih bu di jih. Termasuk yang PJ-PJ inoe, pasti ureuëng-ureuëng berikut jih akan disingkirkan jih. Nyang keu aroma uroe nyoe, wah peunan jih nyan, keadaan uroe nyoe dalam partai politik ataupun dalam dunia politik pemerintahan. Sebenarnya, nyoe tanyoe jeli atas pada nyoe, Sebenarnya nyoe hana keuntungan sapeue keu rakyat ngon pemilihan pemilu nyoe. Karena ka padum goe pih pemilu lagèe nyoe cit. Inti jih rakyat deuk cit, pajak ibeu ék, nyang laén-laén ada perbaiki. Ya. Meunyoe tapeujok lom talô CJPA ke depan, nyan leubeh parah lom jih. Nyan pulang kantô teuma keu host. Beutôi, beutôi. Ya. Lôn beutôi bacut jih. Silakan tanggapi Teungku Preman. Lôn setuju meunyoe lagèe Bang SMS peugah kan, setuju meunyoe geupuwoe keu ranah nyan. Karena meunyoe geupuwoe keu ranah politik nyan, emang cit lagèe nyan ka neuduek droe birokrasi di Indonesia, bèk tapeugah di Aceh. Ka cit ka lagèe nyan droe. Teuman dalam arti nyoe tapeugah, nyang na deuh power jinoe di Aceh, cuma nyan saboh. Yang pertama dia punya massa, yang kedua dia punya pengikut, yang keulhèe dia punya, apa lagi ban tapeugah, na rayeuk pendukung di parlemen. Karena le kursi geuteumé. Meunyoe partai laén kan hana. Meunyoe tapeugah berbicara meunang keu talô singoh, nyan tergantung singoh bak kiban cara ureueng nyoe beulaku, ya kan? Nyan meunyoe berbicara keu meunang ngon talô. Tapi meunyoe memang cit ka troh keunan cit. Nah, nyan kiban tapeugah lagèe siblah dua blah bui ngon asèe, ya. Meunyoe ka troh keunan, cit mandum. Hana meunyoe bak lôn hana berbicara si pulan jih lagak, si pulan nyoe lagak. Nyoe berbicara jih nyang pantas nyoe. Nyang meunurot bak lôn sagai. Nan dula keunoe. Oke, selanjutnya tajok mic keu Teungku Basharam nyoe. Haza, Masya Allah. Silakan Teungku Haza, Masya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, peugah haba lôn, lôn cuma deungoe mantong nyan jeuet. Ya, Teungku, meunyoe memang neudeungoe mantong, lakèe meu'ah kon hana meuhargai neutreun mantong barô kan, karena noe ramé na ureueng laén keu lakèe kan, mungkin na peue nyang nak sampoe kan. Selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, lôn peugah berarti masalah pemilu nyoe. Apapun berita, walaupun dikabarkan ini, walaupun dikabarkan itu, nyoe menurut lôn tetap Mualem menang. Itu tidak bisa diganggu gugat. Hah? Menurut lôn, Mualem menang. Jadi cerita jih ilôn golom teuntèe cit lôn piléh Mualem. Tapi prediksi lôn menang. Ya, mat negara dua. Memang hana pat talhôb raya teungoh ija. Göt, oh, nan mantong. Gét, Teungku Dafran, soe nyang jitanggapi pernyataan Teungku Dafran bahwa nyoe Teungku Dafran sendiri memang gohlom teuntèe geupiléh Mualem. Tapi gobnyan ka yakin sang Mualem menang, apapun cerita jih. Soe nyang jitanggapi, silakan. Ulôn, Teungku. Nyoe soal papan Teungku Dafran nyan, berarti ka geubaca gobnyan situ, cara berpolitik masa presiden nyan. Soe mantong nyang tapiléh nyang meunang, tapi teutap lalu. Nah, soal suara soe mantong nyang le jeuet suara jih. Tapi nyang meunang teutap PA cit, karena berkoalisi ngon ureueng nyang di tingkat pusat. Nah, lagèe contoh, aneuk Jokowi, cit bagian olah-olah suara. Nah, nyang meunan Teungku. Gét, ka teutangkap berarti inti jih mi buleut, jih meungon ngon mi buleut. Jadi, jangak meungon ngon jangak nyan inti jih bah. Gét, soe lom laén nyang jeuet meunyan, meukomentar, meunyan, meujok pendapat. Atau bahkan na solusi mungkin untuk bisa mematahkan prediksi Teungku Dafran nyoe bahwa apapun pilihan rakyat, tetap Mualem nyang menang. Soe nyang jeuet peupatahkan statement nyan? Jet, meunyoe hana nyang jok komentar nyoe, lôn peuék ureueng laén, silakan. Jadi dalam pemilu nyoe, pilkada nyoe, jih ka ibu-ibu péng di sinan, meunyoe gubernur nyan 60 miliar. Jadi masyarakat Aceh uroe nyoe transaksional jih, ka jeulaih meunyoe jak-jak TPS nyan kali ibu jaroe jih ataupun amplop aja jaroe. Nyoe hal hana item jak keunan. Nyang pertama nyan, na transaksional nyoe arti jih ureueng Aceh ka teumanja puluh-puluh tahun ka lagèe nyan jih. Nyang kedua, jumlah persen daripada pemilih nyan le aneuk muda. Dan ka aneuk muda kan teupeue keudroe awaknyan intelek ataupun pikiran awaknyan kon lebih maju daripada ureueng tuha. Walaupun ureueng tuha ka geupeunjok jalan. Arti jih 50% daripada nyan suara jih pasti beukah nyan. Sedangkan suara ureueng tuha meunyoe hana transaksional, meunyoe hana tuha, meunyoe hana transaksional, meunyoe hana péng geujok, ha, geujak bak TPS. Arti jih gadôh suara. Maka nyang geupeugah meunoe harus meunang nyan, saban lagèe keujadian Anies baroe. Mandum harus meunang. Pokok jih sigohlom 5 minèt nyoe harus meunang. Tapi dudoe ka. Talu, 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 dan talu terus. Yang menjadi momok untuk ke depan adalah partai nyan tidak dijadikan orang sebagai favorit lé lah. Padahal partai nyan adalah orang-orang yang memikirkan tentang masalah Aceh rupanya. Begitu juga partai-partai nasional. Leubeh gèt cok ureueng independen mantong. Arti jih hana dekat ngon Jakarta dan hana dekat that ngon musoh na. Kira-kira nyan ya sambutan lôn ilèe. Ya, na laén. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe lôn lakèe meu'ah. Peue jeuet lôn peugah ilôn, uroe nyoe sidroe kombatan GAM Panglima Perang nyang jeuet tapeuék lam gubernur wajéb. Meunoe saat dilèe geutanyoe watèe tapeujuang untuk taneuk atô nanggroe droe teuh, nyoe kheueh jalur deungon jalur PA. Peue jeuet jalur PA nyoe ka lahé saboh, lheueh tapeujuang dilèe lahé perdamaian, lahé saboh Partai Aceh. Partai Aceh nyoe kheueh nyang jeuet peujalan undang-undang nyang na dalam bumoe Aceh. Karena peue jeuet, watèe saat geutanyoe tamuprang han meurdehka, nyoe kheueh deungon taktik politik, deungon prang politik uroe nyoe, karena jeuet tapeujalan undang-undang di Aceh deungon lahé saboh Partai Aceh. Peue jeuet Partai Aceh nyoe adalah janji antara dua belah pihak GAM deungon RI. Bila Partai Aceh dikuasai dari lam parlemen, dari DPRK, DPRA sampai bak gubernur Aceh, bila meunang Panglima Muzakir Manaf, undang-undang nyang ka lheueh diteken dalam huköm MoU nyan jeuet jipeujalan, han jeuet lé bantah oleh Indonesia. Tapi meunyoe tapeuék ureueng laén, walaupun uroe keumanai dipeujalankan undang-undang nyang seperti PA, tapi han jibi oleh Jakarta, karena orang itu tidak pernah janji sama PA dan GAM. Karena waktu janji dulu GAM dengan RI, maka jih uroe nyoe awaknyan ditakuti oleh Muzakir Manaf keubanjaran ureueng-ureueng laén nyang jeuet tapeuék supaya bèk jeuet jipeujalan undang-undang nyang ka lheueh na. Nyoe sistem maka jih ureueng beungèh keu Muzakir Manaf. Maka jih Mualem gohlom geuduek lam ulèe gubernur, maka jih han jeuet keu beurah sapeue. Watèe ka geuduek dalam ulèe gubernur, baru jeuet inteuk boh jok boh beulangan untuk tabeunan. Sigoe teuk tajok bak Panglima PA uroe nyoe. Laén Panglima Panjuri hana lé, Panglima Aceh Merdeka almarhum. Maka jih bila geutanyoe uroe nyoe nyang taneuk tacok nanggroe deungon cara prang politik, karena meurdehka nyoe kon bak ujong beudé, meurdehka nyoe adalah bak polpen, meunang geupeugah dua kali. Maka jih uroe nyoe harôh tapeutheun Muzakir Manaf satu-satunya terakhir kali bak 2024. Insya Allah Muzakir Manaf jeuet gubernur Aceh. Amanah mantong. Terima kasih. Assalamualaikum. Ya, terima kasih. Siapa soe nyang jeuet tanggapi komentar Amir Kopassus, silakan. Beutôi that nyan lagèe peugah lé Teungku Amir. Na komentar? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menurut pemikiran gobnyan lagèe nyan. Kan menurut pemikiran gob, pane ka tampilkan lagèe nyan. Kan? Indonesia nyoe barangkapeue jeuet dijanjikan beutateupeue geutanyoe nyoe negeri para bajingan nyoe. Tanyoe hana beurani ngotot, hana, berarti pemimpin-pemimpin di di Indonesia nyoe nyang berani ngotot selain daripada Bupati Riau nyang ka lheueh. Tanyoe, biôh beugoa-goa mantong, singoh mantong ka ikai KPK. Dalam aju geudeh. Kok tiba-tiba seungab nyoe Teungku Ibnu? Tinggai putéh rukok tanyoe, Teungku Aceh Merdeka. Oh, ya, pun na lom tambahan. Hai, menurut kata kala ni tanyoe, kan tanyoe kan penonton nyoe. Ha, ban penonton ni tanyoe, nyang taonton, nyang tapeugah, nyang hana taonton pun dia peugah. Dia peugah nyoe, peugah aja, berarti karab mencapai 20 thon putra nyang ka berhasil. Berani awaknyan dilawan Indonesia nyan. Berani lah, berani, berani. Nyang kali lawan berani ko. Pajan? Udang lam ulèe gubernur teuh. Nyang awak PA nyang duek lam ulèe gubernur, sidroe meunuang, sidroe panglima prang. Watèe jimuprang ngon GAM uroe jih, uroe nyoe nyang duek prang politik ngon GAM. Maka jih harôh jiduek awak GAM prang politik deungon Jakarta uroe nyoe. Sabab geupeugah uroe nyoe katanya damé. Maka jih nyang jipeugah. Cuman siapa Zaini nyang buka, enggak tuh, dengan yang musa. Zaini Abdullah, nyan ulèe, nyan gobnyan. Tapi Zaini Abdullah geuwoe lé luwa nanggroe keunoe. Han teuh beujalan sampai Mualem beungèh. Dalam sithon geuduek Mualem deungon Zaini Abdullah, Mualem peue nyang geuyue di Mualem bak Zaini Abdullah han geupeujalankan. Dalam 1 tahun sudah marah Mualem dengan Zaini. Maka jih keuneuk duek droe, keuneuk sidroe panglima uroe nyoe. Oh. Laén jalan. Ya, dan berarti bangsa Aceh kali nyoe nonton lom. Persis lagèe dikheun lé pengamat politik di Aceh tadeungoe. Aceh nyoe lagèe kaméng. Kaméng, lagèe kaméng ikab lé asèe. Jadi hana pat peugöt sapeue. Nah, nyang paléh lom kan sut lumbot, sut luweue-luweue lom yue kab lom. Nyoe kon PA mandum kon uroe nyoe adun. Laén mandum garéh gob. Nyoe kon sosok panglima prang tiga teuk uroe nyoe. Nyang kamoe nyang peuteun uroe nyoe. Laén kon beungèh ureueng laén. Kamoe teutap Mualem uroe nyoe nyang jeuet peupike keu bangsa. Laén tidak. Nyan keu nyan uroe nyoe taktik politik Jakarta deungon Mualem. Gobnyan duek ulèe uroe nyoe. Maka jih geuikat komitmen ngon Prabowo. Insya Allah ukeue akan jeuet keu peumakmu bangsa Aceh. Laén pane na nyang madan haji peujalan awaknyan, nyan keuh nyang paling takut. Teungku Amir, kita akan bacut nyoe watèe keu Teungku Ibnu, silakan Teungku Ibnu. Nyan versi gobnyan, meunyoe meunurot lôn ureueng bangai, lôn bangsa Aceh hana kupeureulèe jalan tol di Aceh dan hana kupeureulèe jalan méuh di Aceh. Ekonomi mantong uroe nyoe beu-ék dikelola. Nyan mantong nyoe bèk na anda neuk jak kelola bangsa Aceh nyang 5 juta droe. Sesama teuntra mantong na nyang deuk-deuk droe, na nyang jak pok sawét, na nyang jak u laôt, bèk keuneuk peugah GAM biasa. Tapi keudroe-droe beureukai Libya na nyang payah jak u laôt inoe GAM. Jak seujahteura bangsa Aceh nyang 5 juta droe. Ka kupiôh ilôn meunyoe nurot lôn. Dak pi karu teugok teuk, dak pi karu teugok teuk Teungku Ibnu. Ék mantong kamoe teun lôn teun. Ha, mantong ék kamoe teun aneuk beudé nyan. Ha, nyang ka-ka nyoe, lôn beusambung mau pajoh. Ék kamoe peuteun. Nyoe karena hai meuteun ekonomi tu, pada raja ulang. Instruksi MD bacut. Nyoe.